Novio que ya he nacido, que si conozco
conocerse conocido, sin descubrirme descubrí que más allá de todo, más allá de mí, más allá de mí, existo. Miré y me vi, y al mirarme todo fue sencillo. Es lo que nunca existió, simplemente es porque ha existido. Ese principio siempre soy, ese principio, en cada instante en que el tiempo se diluye, yo me crezco más aún, crezco más aún, y vivo. Me convierto en una brisa y se quiero en el otoño con tu piel. Puedo estar entre tus miedos, brindarte a ti los cielos con la miel. Puedo darte aquella esperanza soñada, brindar tu mirada para que no veas nada. Es necesario que suceda ese momento. Cada instante muero y vuelvo a nacer. No es el sol quien me ilumina, él es quien en mí se mira y no al revés. No es apenas se refleja mi destello en mi espejo, soy la fuente de donde se creó el universo. Más que Dios saque de mí es que han surgido los demás. Que me amen si me temen. La condena de los hombres no me duele porque escucho su clamor. Les falta el valor de hundirme. Calígula, Calígula. Y al nombrarme se postra el universo. Pues al decirlo, todo ya está dicho. Pueblo de Roma, te conceden la perpetuidad. Padre de la patria, sumo pontífice, protector del pueblo, pontífice máximo, hermano de los campamentos, hijo de los ejércitos, Cayo, Cayo. Bla, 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 bla. Palabras, Filo. Palabras. Palabras. Soy yo. El Senado, señor. Y son títulos sagrados. No, tío. Soy yo quien da. Y eso. Eso es sagrado. Palabras, sí. Palabras. ¿O acaso tú crees que valen de algo tantas palabras si no temiesen mi espada? Drusila. Oh, Drusila. Ha llegado Drusila, señor. Drusila. Drusila. Drusila, no. Drusila, no. No. Oh. Drusila, hermana mía, has vuelto. ¿Cómo lo sabes? Al enterarme de la muerte de Tiberio. Y que eras tú, tú, mi Calígula, el nuevo amo y señor del universo. Drusila, escucha. Pueblo te ama. ¿Y tú? Eres mi vida.
Puedo tomarla entonces a mi antojo. ¿Para qué tomar lo que ya es tuyo, señor? Drusila, tú y yo hemos nacido para ser tan solo uno. Matarte sería matarme. No hablemos de finales, señor. Este es tu principio. ¡Honremos tu gloria! Porque no creo tener tanta paciencia. ¿No temes el castigo de los dioses? ¿Acaso ellos temen el mío? Te temo. Yo también. ¿Me temes? Sí, hermana. Te temo. ¿Quién eres? No te reconozco. No me reconoces, soy Quereas, señor. ¿Quereas? ¿Quereas? No te recuerdo. ¿Qué haces? No me recuerdas. No. Yo te serví siendo niño. Oh. Eres sirviente. No, señor. Te subieron a mi caballo para conducirte por orden de tu difunto padre germánico. Fuera de su campamento en Germania había comenzado una sublevación. ¡No! Y la preocupación de... ¡No! ¡No, no, no, no! ¡No creas, no! No. Recuerdo que mi padre nos abandonó. A mi hermana y a mí. A merced de los traidores. Las tiendas en fuego. Y algo surgió de las llamas que nos rescató. ¿Acaso mi padre? No, señor. Fui yo. ¿Tú? Sí. Él. Sí. Y dime, caballo, ¿seguirás siendo tú ahora mi jinete? ¿O esta vez finalmente dejarás que me atrapen las llamas? Caballo, jinete. No sabe. No sabe nada.
sabe. Pues entérate, creas. Dice un viejo oráculo que el cuarto César, o sea, creo que vengo a ser yo, dará a Roma blasfemias, terrores, agonías. Y mucha sangre. Y agrega este viejo oráculo que morirá. De la cosa de un viejo caballo que lo paseaba siendo niño. Esto. ¿A qué te recuerda? ¿Creas? Que César cambia el curso mismo del destino. ¡No! César es el destino. Observa. Ave ¿creas? Nuevo jefe de mi guardia pretoriana. a trabajar. Quiero comenzar mi reinado siendo muy, muy reconocido. Quiero ser muy popular. Quiero tener grandes obras, grandes monumentos, templos. Y comenzaré mi reinado engañando a la primera parte del oráculo. O sea, que no blasfemaré. O sea, que no hablaré mal de mí. Sí, por supuesto, señor. Creas, quiero que reúnas a todos en Roma. Vamos a jugar a los soldaditos. Son muchos en Roma, señor. Bueno, pasarán algunos. Creas, ¿por qué será que el pueblo no tiene luz? Porque está la del César para identificarse con ella, señor. ¡Mientes! ¡Mientes! El pueblo no tiene tanta luz.
pueblo, qué ingenuo, todo vuelve a empezar. No se enteran o no entienden, recomiendan.